А кога Исус бија салило ко Витлем јудејско, ко диве е цароскере о Ирод. Еке мудреција таро исток реслеко Ерусалим, вакерге. Кајтано ов, кој бија салило, о царо, е јудејц онгоро. Соске диклем олескири черени ко исток, е малем те поклон намен олески. Кога шунгјодово царо о Ирод, вознемирин ѓапе сем цело Ерусалим олеа. Ем кедиња сај главно свештеникон, ем о народна книжникја, ем пучелален сине коте требала те бијањовел о Христос. А ола вакирге олеске, ко Витлем јудејско, соске о пророко пишињаѓар. Ем ту Витлееме пув јудино, ко ништо насијам потикно машкар о јудина владетеља. Соске тутар кај клеол владетели, кој као вел пастири ле народоске, о Израел. Тогаш у Ирод викињален тајно е мудрецон, ем пажливо си клило лендаро време, кога појавињапес и черени. Ем бичаѓален ко Витлем вакирја ленге. Џан ем пучен тумен са точно баши очаво, ем кога кара кенле, јавинен манге за да те авав ем меда, те поклон наман олеске. Ола од кога шунгеле е царот сидинге хем еке и черени со диклела ко исток, џала сине англоленде џикоте на али хем ачили упротанкоте сине очаво. Ем кога диклеи черени, радуњгепес буд, баре радостеа. Ем кога куге ко кер, дикле е чаве олескере даја и Марија, ем пелен ничкум, ем поклонингепес лески. Праге помаре сандукија, ем денгере бакшишија. Злато, темјан, ем смирна. Ем од кога опоменињален одевел косуно, тена иранен пес ко Ирод. Геле пало јавер друмо, помаре пувјате. А кога геле песке ола, еке е господареско ангели јавињапес Еосифеске косуно, ем вакирѓа олески. Ушти, ле чаве ем олескире даја, ем наш ко Египет, ем ачово дори џикоте на вакераватуке, соске о Ирод, каро деле чаве за да те мудареле. Ем оуштило, леле чаве ем олескире даја ракјате, ем геле ко Египет. Ем одори сине џико е Иродескоро мериве, за да те пергјоло вакердо таро господари, преку о пророко кој вакерала, таро Египет викињумле млечаве. Тогаш у Ирод кога дикла дека о мудреција хова геле, олјангја буд па бичаѓатовен мударде ко Витлем ем ки цело олескире околина сао муша чаве таро дујбеш ем потигне, спрема о време со дознања точно таро мудреција. Тогаш пердило вакердо таро пророко Еремија кога вакерја. Гласо шунгјапес ко Рама, ројбе ем викива баро, и Рахела ровола плечавен, ем намангела, те смиринелпес соске наетале. А кога муло о Ирод, еке господареско ангели јавињапес е Јосифеске косуно, ко Египет, ем вакиге олески. Ушти ле чаве ем олескире даја, ем џаки пув израелско, соске муле окола кој родена сине и душа е чавескири. Ем овуштило, леле чаве ем олескире даја, ем алоки пув израелско.
ама кога шунгја дека ки Јудеја царујнела о Архелај, место одат лескоро о Ирод, да ранглот еджало дори, него опоменгјале од евелкосуно гелоки околина Галилеја. От кога ало селингјапески дис вакерди Назарет. Зарад те пергјоло вакердо таро пророкја дека ка вакерел пес Назарецо.